Ibanjiwe ngale ntsasa indoda etyholwa ngokudlwengula ze ibulale intwazana yaseSoweto eneminyaka emithandathu Amantle Samani kwaye iza kuvela enkundleni ngomso. Umphathiswa wamapolisa ebambisene nabasemagunyeni KwaZulu-Natal baphehlele iphulo lokhuseleko ukulungiselela iziyunguma zokuphela konyaka. Siyathembisa ukuthi nathi soyenza konke okusemandleni wethu ukuthi sibe ne-results ezobajabulisa. SuperSport United ayiqhubi kakuhle sukela iqalile le season kwaye inethemba lokuba iza kuwuphumelela umdlalo wayo weBetway Premiership neKaizer Chiefs ngempelaveki. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje. Andambe ndodwa ndihamba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Abahlali base-Orlando East eSoweto bayavutha ngumsindo emva kokuba befumanise ukuba kukho wasetyhini ofihle ulwazi ngendoda yaseMozambique engumrhanelwa kwiselegu sokudlwengulwa kubulawe Amantle Samano neminyaka emithandathu. Le ndoda kulindeleke ukuba ivele kwinkundla kamantyi yaseProtea eSoweto ngomso. Sithanda ukulumkisa abo baneentliziyo ezibuthathaka ngengxelo equlathwe kweli bali. Bekubuhlungu kimi. Umama ka-Amantle uxhelekile kakhulu emphefumlweni namhlanje ubalise ngemeko afumene umntwana wakhe kuyo. Ngambizwa Amantle akangibheki, Amantle akangiphenduli. Then ngambheka, mangimbheka ngathola ukuthi lo muntu lo umhamile namama wakhe la entameni. Kulapho ngiyabona khona ukuthi she's no more. Bekubuhlungu kimi. Bekubuhlungu kimi because ngithanda mina ngimgcine adlala. Ukanti abahlali bathi isiganeko sokubulawa kwale mveku sibonzakalisile kakhulu. As people that saw Amantle growing from a young age to where she was right now, impilo yakhe iphuciwe. So now we are very much grateful ukuthi amaphoyisa wethu were working hand in hand with the community and this perpetrator has been found. When we gathered at the police station, like kube besimbambe ngezethu izandla, I think he kuba kaphili. That's all I can say. Kubufile nje kahle kahle. So thank you to community, thank you to SAPS. Siyabonga ukuthi sisebenzile saze samthola lo muntu lo. Mapolisa abulele intsebenziswano yabahlali. The community was also coming forth to give us information. So the very same team was working with the community to locate the suspect. So what happened, the first step is that we got the person of interest. We knew that who was the person that we were looking for, and we continued with our investigation until it was confirmed that no, this person is the real suspect. Kusenjalo abahlali banqole ngqo kwasetyhini nabamtyhole ngokufihla apho bezimele khona umrhanelwa. So khona manje yini enimkhiphile ngithi wabaleka wagibela, so apologize wena, ekhulume wena ekhulume ngomlomo wakho lento lobe uyikhuluma izolo. Umrhanelwa uyavela ngomso kwinkundla kamantyi yaseProtea. Amapolisa kwiphondo leNtshona Koloni afunisa ngemigewu engaziwayo edubule abantu abalishumi nalapho kusweleke abantu abahlanu ngelixa abanye bechacha esibhedlele. Esi siganeko senzeke kubusuku bayizolo eAtlantis ngethuba amaxhoba ebevela kuzonwabisa kunxweme lwaseSilverstream kumantla eKapa. Sithanda ukulumkisa ngemifanekiso ekweli nqaku. Ixesha lokuphola kunxweme lwaseSilverstream eKapa lujikela impalalo-gazi ngethuba kudutyulwa abantu abalishumi. Abahlanu bathe bamnabela uqaqaqa kwakwindawo yexhwayelo ngelixa abanye bechacha kwiziko lezempilo elikufutshane. We have reason to believe that last night's incident is gang-related, and our anti-gang unit detectives are probing the circumstances. The other mass murders, we use the provincial serious and violent crimes unit, but we all work in collaboration. So SAPS are basically, SAPS members are investigating the crime, but the case docket has been assigned to the anti-gang unit. We are aware of the videos being circulated. It's gruesome, as you said. We discourage people from sharing that, but when it goes into social media, it gets shared without people thinking, so we can only make an appeal to people to delete those videos and not to participate in sharing it. Sisiganeko sesithathu esi kweli phondo sokuhlaselwa nokubulawa kwabantu ngolunya nakubeni kule ndawo yase-Atlantis kudizwe ukuba umkhwa ololu hlobo awuqhelekanga. Isizekabani solu hlaselo asikaziwa okwangoku nanjengoko amapolisa esaqhuba uphando ekwakhangela noxa impindezelo abenze lo mkhwa. Bavele okokuqala kwinkundla kamantyi yaseBhityi iCebokuhle eMthatha eMpuma Koloni abamangalelwa ababini ze batyatyekwa amatyala amahlanu okubulala, amabini okuzama ukubulala, ukuphanga bexhobile ngeenjongo zokwenzakalisa, ukufunyanwa nompu ongekho mthethweni neembumbulu. Esi sibini sityholwa ngokubulala usapho lakwaSeti kwilali yaseNcentshana kwaseBhityi ngobusuku bangoLwesihlanu ogqithileyo. Umnye umntwana osesesibhedlele kubantwana ababini abathi bafumana umonzakalo. Tsikinoyiya uyanaba. Abarhanelwa ababini bagaleleke enkundleni kamantyi yaseBhityi bephelekwe zizithuthi eziliqela ngenxa yobuzaza bezityholo abajongene nazo. Usapho lwamaxhoba luthi luxolile ngokubanjwa kwabarhanelwa yaye ngabantu abaziwayo futhi abanako nokuzalana okuthile nakwaSeti. Kungokunje usapho lulangazelela ukwazi abo bathume esi sibini ukuba sibulale okweempukane usapho lwakwaSeti ngorhatya lwangoLwesihlanu ogqithileyo. Khalela into yoba abantu bethu bangafi ngokwezinja, bafe kucace uba babulewe ngobani. Siyavuya kakhulu. Malunga namalungiselelo omngcwabo ke siyaqhuba kuba siyangcwaba next week ngeyi-2, nge-2nd. Ukanti uNkosi uBhovulengwe Mthikrakra uthi athe ndi amarhe okuba omnye wabarhanelwa wakhe wabanjwa wagwetywa ngaphambili ze waphuma ngengqawule. Zonke abantu ababulawa baplanwa ejele. Siyavuya ke ivelile kulaa case yaseLusikisiki. Nomnye waba babanjweyo ukhulu uphume ejele, ngumntu ebekhe wabanjwa wagwetywa waphuma ejele njengoba sebuya ezobulala abantu abahlanu nje okanye krokrelwa ngokubulala abantu abahlanu. Ngaxeshanye bavele kwinkundla kamantyi yaseLusikisiki abamangalelwa ababini abafunyanwa nemipu enobungozi eyayanyaniswa nesiganeko sokubulawa kwabantu abali-18 eNgobozana eLusikisiki ngomhla wama-28 kuSeptemba. Kula matyala ke omabini elalapha eBhityi nelaseLusikisiki siyasiphikisa isicelo sabo sebheyile kuba ayafana, kubulewe abantu ngendlela ekhohlakeleyo. Ukuba bangakhutshwa ngaphandle noko ukuhlala kungakhala kuthi inkqubo leyo yobulungisa ayisebenzi. Xa abantu benotyakatya abantu bababulale ngolu hlobo baphinde baphume njengebheyile. Azawungcwatywa ngaxeshanye ngoMgqibelo weveki ezayo onke amaxhoba. Ukanti le nkundla kamantyi yaseBhityi ilimisele umhla wama-30 apha ku-Okthobha eli tyala ngelinika ithuba inkundla nabaphandi ixesha lokugocagoca abarhanelwa ukuba ababandakanyeki kusini na kwamanye amatyala. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya kwinkundla kamantyi yaseBhityi ngaphandle kwaseMthatha. Abasemagunyeni KwaZulu-Natal baphehlele iphulo elibizwa ngeSafer Festive Season eThekwini. Urhulumente wephondo kwatyikitye isivumelwano sentsebenziswano nomphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu esijolise ekunqandeni ulwaphulo-mthetho kweli phondo ngexesha leziyunguma. Kulubaphathiswa yaKwaZulu-Natal uMnumzana Thami Ntuli uthi unethemba lokuba isivumelwano esityikitywe nomphathiswa wamapolisa uMnumzana uSenzo Mchunu saqinisekisa ukhuseleko kweli phondo. Iphondo laKwaZulu-Natal lelinye lamaphondo aphala phambili kweli ngolwaphulomthetho. Kungeso sizathu ke kuthe kwatyikitywa isivumelwano sentsebenziswano nesebe lesipolisa kuzwelonke ukulwa ulwaphulomthetho kweli phondo, ingakumbi ngeli xesha sijonge kulo leziyunguma. Umphathiswa wamapolisa unethemba lokuba esi sivumelwano siza kuzala amathokazi. So let's collaborate, because if we collaborate, we are more powerful than when we are individuals. When we are Metro Police looking this side, SAPS looking this side. It's a practical, logical thing. We stand together. Ngokwesi sivumelwano kuza kufakwa ii-cameras kuso sonke isixeko saseThekwini ze kuxhotyiswe namapolisa. We want the whole of eThekwini district under camera. The whole of it. Particularly the areas that are counted here. We have Umlazi, KwaMashu, Phoenix, and then we have Inanda, which are havens for criminals who are living amongst us. Inkulu baphathiswa eli phondo uMnumzana Thami Ntuli uyamkele le ntsebenziswano ze waqinisekisa nabakhenkethi ukuba bakhuselekile kwiphondo laKwaZulu-Natal. Isikhathi lesi. Sigqugqumezela ukuba nalaba abayizivakashi abaye behambele indawo ezahlukahlukene nabesebeyekile ukuze eThekwini babuye beze eThekwini, ngoba senza isiqinisekiso sokuthi iTheku lisesimeni sokuphepha ukuze bafike nje nemindeni yabo baze babuyele emuva bephephile. Ulwaphulo-mthetho lugalele amanzi amdaka kwigama lephondo laKwaZulu-Natal, nto leyo ebenefuthe elibi nakubatyali-zimali nabakhenkethi. Bavele enkundleni kamantyi eBronkhorstspruit eRhawutini abarhanelwa abasithoba kwityala lorhwaphilizo lwedayimani lwe-4 billion yerandi namhlanje. Izolo ibutho lokhetshe liqukumbele uphando lweminyaka emihlanu ngokubamba intloko kushishino lwedayimani lomgunyathi uLouis Liebenberg kwakunye nenkosikazi yakhe uDaisy. Uzela mathokazi umsebenzi webutho lokhetshe kubusuku bayizolo emva kokunqakula intloko ekhokheleyo kushishino lorhwaphilizo lweedayimani kuphando obeluqhuba iminyaka emihlanu. ULouis Liebenberg nenkosikazi yakhe bayinxalenye yabarhanelwa ababanjwe eMntla-Ntshona naseGauteng, yaye batyholwa ngokutyhuthula abatyali-zimali i-4 billion yerandi. Amaxhoba avakalise uchulumanca ngokubanjwa kwabarhanelwa. And he said, this is how it works, buy a packet or whatever the case may be. And I started investing small amounts. And he promised huge returns on that. You would give him 20,000, he would give you back 60,000. I never got a cent from him, never. Bambi badize ukuba kudala belumkisa ngonyawo lwemfene kulo mkhwa kwamanye amaxhoba. And we did everything in our power to, on the one hand, try and prevent people from investing their money or investing their pensions into this thing by raising awareness of how it works and what a Ponzi scheme is and what are the signs to look for in a Ponzi scheme to try and prevent them from falling into this trap. Abarhanelwa abathathu kwesi sithoba banikwe ibail. Omnye wabo uthi uza kulandela yonke inkqubo yokuqhutywa kwetyala. My position, I was a lawyer for a client for a few years, and of course now I'm dragged into this, but I'll have to deal with it the way I mean, I'm not going to hide anything, or I'll just be very straightforward, because and if there's anything wrong around down the line, nobody's perfect, then I will take my punishment for it. Ngelixa impahla yentloko yelibholo lorhwaphilizo sele ityhuthuliwe ukulungiselela ukuyithengisa. We've been, the last 24 hours, we've been seizing all the properties, the removable assets, the assets that's been hidden away by him and any third parties associated to him. And as we speak now, we are on our way back to Cullinan, where further witnesses are testifying regarding the assets that's been hidden away. Igunyabantu lezotshutshiso lithi liza kusiphikisa isicelo sebheyili sabarhanelwa abathandathu abaseseluvalelweni. We will be opposing bail for some of the accused. At this point, you must remember the reason we did not proceed with bail, the state needed to confirm their addresses. Ityala limiselwe umhla wama-31 kule imiyo. Lihlehliselwe umhla wokuqala kuNovemba ityala lorhwaphilizo elibandakanya owayesakuba ngumphathiswa wezemidlalo, ubugcisa nenkcubeko umnumzana Zizi Kodwa kunye natyholwa naye usomashishini uJean McKay. Inkundla iseza kuthatha isigqibo malunga nesicelo samagqwetha kaMcKay noKodwa sokuba achithwe amatyala abajongene nawo. Esi sibini sijongene nezityholo zorhwaphilizo elilinganiselwa ku-1.6 million rands. Igunyabantu lezotshutshiso lithi likulungele ukuqhuba neli tyala. As the court has indicated that it will not mark the matter final because it understands the process and also takes into account the extensive evidence that the DPP office has to go through. Hence, we've been given another opportunity, but we endeavor as the NPA to do our best so that these representations are brought to finality as soon as possible and we are able to announce our decision. Masipala Mbaxa iNelson Mandela Bay uyaqhuba nephulo lokucoca iindawo ezingqonge esi sixeko nezithwaxo ezizantyalantyala zemvula kwiphondo laseMpuma Koloni. Ukuza kuthi ga ngoku balinganiselwa ku-3,000 abantu abaphulukene neendawo zokufihla iintloko ngenxa yesi sichotho. Amakhulukhulu eentsapho kwesi sixeko azifumanele ikhusi ezicaweni nakwiiholo zoluntu emva kokuba amakhaya azo etshatyalaliswe sisaqhwithi ngobusuku bangoMvulo ekuqaleni kwale veki. Iindlela ezininzi kwiindawo ezifana neKarierha naseGqeberha zichaphazeleke kakhulu. Sinabantwana abancinci, funeka sithi sibuye emsebenzini sikhulula izihlangu, singena emanzini amamdaka. Seseri ininzi mani aseblifu, bathi nothi ndikuchazele iyawuba ibe yintambende, kodwa ke nani ehlobo nibona ngalo kubana sisemekweni embi kakhulu. Ukanti kwabanye isithwaxo esikumila kunje asiqali ukubehlela. Indaba yonetha apha seyinto yeminyaka le. Last year ngoJune, July of May bekukho imvula ithathe iiveki ezimbini eye yenza umntana ona-7 days wasweleka apha ezantsi ePolar Park. Kwilinge lokukhawulelana nale meko, inani labantu abangama-30 bafuduselwe kwindawo yethutyana ukufihla intloko, kodwa bathi abonwabanga kwaphela ile nkqubo. Omnye wabahlali ocele ungavezwa uthi akukho mbane kule ndawo kwaye ikude kwisikolo somntwana wakhe. For us, it's also a shock to come here because there's only 30 people of us who are removed here, mostly disabled and old age people. But according to people are not happy for us staying here, which we understand, because we feel they could have get for us land that side to stay for all of our people of Olapland, not only 30 people who staying here. Umasipala uqinisekisile ukuba kuyaqhuba ukufunxwa kwamanzi, ukanti amashishini achaphazelekileyo awakavulwa kuquka nezikhululo zeeteksi. Izinto azambi kakuhle kwiqela leSuperSport sukela iqalile le season. Sithetha nje Amatsatsantsa akwindawo ye-13 kwilog yeBetway Premiership kwaye aphumelele umdlalo omnye kuleyo mihlanu sele eyidlalile ngelixa ephume kwimijikelo yokuqala kwindebe ye-MTN 8 neyeCarling Knockout. Ayinethi iyadyudyuza imvula kwiqela leSuperSport United. Eli qela likaGavin Hunt liphumelele umdlalo omnye kuleyo mihlanu sele liyidlalile eBetway Premiership ngelixa lakhiqwa zisuka kwindebe ye-MTN 8 neCarling Knockout. UGavin Hunt uthi ukwenzakala kwabadlali abaninzi kunegalelo kule meko bazibona bekuyo. We're fine. There's no problems. Obviously, we haven't had our full strength squad out for this season, so it's been a big blow for us. Obviously, we're missing a lot of players. We can't afford to miss one player in our squad. Kwimpelaveki ephelileyo babethwa yiChiefs ngamanqaku 4-0 kwiCarling Knockout, kwaye ngomgqibelo bayaphinda kwakho emva kwendlu kwiBetway Premiership kweli tyeli. Sazi ukuthi umdlalo esiwudlalile against yona i-Chiefs besidliwe, kepha siyacela ukuthi beze bazosisapota kakhulu, basilandele kakhulu, and siyathembisa ukuthi nathi soyenza konke okusemandleni wethu ukuthi sibe ne-results ezobajabulisa. ISuperSport iyayidinga kakhulu impumelelo kulo mdlalo wayo neChiefs khona ukuze iphucule indawo ekuyo kwilog nokuvuselela ukuzethemba kubadlali. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiyiphathelwe nguThabile Makhaphela. Mani bebengazibini bethuna kunqwathikazi noncuthi kwideska yabenkulu, ideska yendaba. Ndiyakubulisa nawe mzontsundu ekhaya, ndikwamkele bethuna eqongeni lam lemozulu. Mna ke igama lam nguThabile Makhaphela, ndinguMamthembu. Mvanje yenjenje imozulu, bukele ekhaya uyawuphawula kaloku uba mvanje sesijonga iziganeko ezitshisayo apha kuMzantsi Afrika kuphela njengelanga. Siyabona phaa koodiyara futhi ekuseni sekukuhle kucwengile, futhi bevuka nje ngo-13 degrees maqhubele suku futhi kuyatshisa mpela ngo-30 degrees naphakathi koFicksburg ekuseni, futhi mhla la-12 beyivala kwakhona imini yabo futhi ngama-30 nje abe nanye amaqondo wakho mbukele ekhaya aphantsi naphezulu. Elokuqala ke iphondo lipha kaloku lona eMpuma Koloni ngomso phaa kumantla, umzekelo phaa kaloku koAlvani kwasekuseni eKomani eJamestown ngo-11 degrees, futhi beqhuba belusokusuku napha kaloku koMthatha ngemvula ngo-22. Nantsi ke bethuna kaloku imozulu phaya ephondweni laseFree State ngomso kumbindi apha eMzantsi Afrika njengaphaa kumantla, futhi Sasolburg phaya umzekelo kwakhona liyaphuma ilanga kwasekuseni ngo-15 degrees, baqhube nosuku futhi licwengile ngama-30 njengobukelo wam akhatshwa seso sibini. Kanti ke phaya ephondweni laseNtshona Koloni ngomso njengaphaa kaloku eWorcester phaa ngasenxwemeni futhi kwasekuseni kuhle ngo-11 degrees, qabaqaba ngamafu phaya iKapa lodumo ngo-16, kanti xa bayisonga imini kwakhona kusekuhle ngo-21. Bukele ekhaya nantsi kaloku imozulu phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso phaya kaloku ko-Upington umzekelo. Futhi lihle licwengile ilanga phaya, bevuka ekuseni ngo-16 degrees, bayivale kamandi futhi imini kusatshisa ngo-35 degrees. Mbukele ekhaya, nantsi kaloku imozulu futhi ephondweni laseNorth West ngomso, koFryburg kwakumazantsi futhi ngo-11 degrees xa bevuka phaa ekuseni, futhi kuyatshisa mpela ngorhatya phaa xa beqongqotha usuku lwabo, kwakhona futhi nge-36. Nantsi bethuna kaloku imozulu apha kaloku ephondweni laseRhawutini, kulapho thina sikhoyo ngalo mzuzu. Springs umzekelo phaya kwimpuma yelaa phondo ngo-17 degrees ekuseni, futhi bayaqhuba nosuku, kwakhona amafunja abikiweyo phaa ngorhatya, kwakhona ngo-29 degrees. Bukele ekhaya, masithi chu njengokubanzi, kwakhona futhi elaa phondo lona liphaa kaloku eLimpopo phaya koobilabila phaa kumazantsi, futhi akhona la mafu phaa ekuseni, kwakhona ngo-19 degrees, kuyakucwenga kutshisa futhi ngorhatya nge-34. Xa sisehla njalo futhi sijonga kaloku elo phondo laphaya empumalanga njengaphaya kooMiddelburg, ngamafu abikwe phaa nenkwankca kwasekuseni, futhi ngo-14 degrees kuyabanda esikhukhuza ekuseni, futhi zezomvula neendudumo ngo-20 degrees. Ekhaya libukele xa siva le mozulu futhi ngephondo lokugqibela kuphaa kaloku KwaZulu-Natal ngomso, Newcastle phaa umzekelo, futhi kuyanetha, kuyabanda, uyabhudla umoya kwasekuseni ngo-13, kanti ephongela futhi intle laa meko phaa ngo-18 degrees. Mna ndithanda kangaka xesha lemyoli. Kamnandi mawethu.